Le petit poisson d'or. Vas-y. Il était une fois un très vieux pêcheur. Il n'avait pour seul bonheur que la mer aux mille couleurs. Vous entendez ou pas? peu Tous plus jusqu'au fort, bout? mais pas trop. Essayez de parler un tout petit peu plus fort. Il vivait avec sa femme une vieille mégère dans une toute petite chaumière, non loin de la mer. Un matin, comme tous les matins, il part pêcher, espérant rapporter de quoi se régaler. Il jette une première fois son filet, mais ne récolte que vase et salles mouillées. Une deuxième fois, il les lance au loin, mais ne trouve que les algues, ni plus ni moins. Patiente, il le rejette une troisième fois. Et que découvre-t-il cette fois-ci? Et que découvre-t-il cette fois? Un tout petit poisson au creux de son filet. Mais quel poisson? Attendez, un magnifique poisson doré. Un poisson d'or, s'écrie-t-il. Quelle pêche merveilleuse, ajoute-t-il. Je m'en vais à ses pas, montrer à ma femme ce poisson-là. Pêcheur, je t'en conjure, relâche-moi. J'ai encore des belles années devant moi. Un poisson qui parle, merveille des merveilles. Voilà 33 ans que je pêche et n'ai jamais vu chose pareille. Oh, merveille des merveilles, je dois vous l'apprendre, ce pêcheur est très généreux. Il rend donc le petit poisson à la mer bleue. Mais avant de partir, son l'ami lui offrit. Tu as un grand cœur, cher pêcheur. Je réaliserai tous tes souhaits en guise de merci. Je n'ai besoin de rien, répond le pêcheur. Je suis heureux de t'avoir rencontré. C'est là tout mon bonheur. Et il se retourne bien vite chez lui. As-tu fait bonne pêche? À boire sa femme revêche? Cela dépend, répond le vieux, l'œil brillant, le cœur heureux. Je ne te ramène pour repas qu'une histoire, mais pas n'importe quelle histoire. J'ai rencontré, tu ne croiras jamais. Un poisson tout doré, un poisson qui parlait. Et que t'a-t-il demandé? Simplement de le relâcher. Mais il m'a aussi proposé de m'offrir ce que je voudrais. Et qu'as-tu demandé? S'inquiète la femme, ouvrant grand les yeux. Et rien du tout. Nous sommes assez heureux. Nigo, imbécile, bonnet! Tu aurais pu au moins exiger qu'il nous donne une mouche en acier. La note est toute trouée. Allez, va, retrouver. S'énerve-t-elle l'air mauvais. Et notre pauvre vieux retourne au bord de la mer bleue. Et notre pauvre vieux appelle le poisson d'or si généreux. Tu m'as demandé, et bien me voici. Que puis-je faire pour toi aujourd'hui? Oh, c'est ma femme qui a exigé que je vienne tout de suite t'implorer. Elle veut une nouvelle eau bien solide, et notre trouée sans cesse se vide. Retourne chez toi, mon bon ami. Ton désir sera exaucé sans souci. Et voilà, notre pêcheur rentra chez lui. Alors, femme, ce poisson n'est-il pas admirable? Pourquoi s'impatiente la paye insatiable? Il t'a donné une mouche alors que nous vivons dans une cabane à peine une maison. Retourne tout de suite voir ton poisson et demande-lui une vraie maison. Une isba toute fleurie. Imbécile, pauvre ami. Le pêcheur couvre le dos et reprend la mer et le chemin des flots. La mer est sombre et le pêcheur, bien gêné de devenir une fois de plus déranger le petit poisson d'or si généreux. Poisson, je m'arrache les cheveux. Tu m'as demandé, et ben me voici. Que puis-je faire pour toi encore aujourd'hui? C'est encore la vieille qui m'envoie. Elle veut une isba cette fois. Retourne chez toi, mon bon ami. Ton désir sera exaucé sans souci. Le pêcheur repart chez lui. Et que trouve-t-il cette fois-ci? Une maison extraordinaire en ciel et terre. Une jolie bois vernie. Alors ma bonne mère, n'êtes-vous pas ravie?
La vieille le dévisa une fois de plus. Tu aurais pu exiger bien plus. Tu as donc perdu ton esprit. Cette maison est bonne pour les paysannes. Ah oui, je veux être une grande dame et que partout on m'appelle madame. Allez, cours retrouver ton poisson. Existe une belle et grande maison. Notre pêcheur, le corps gros, s'en retourne une fois encore vers les flots. La mer est troublée, toute troublée, et le ciel sombre est fermé. Poisson d'or, poisson, petit poisson, je te demande encore pardon. Ma femme n'est pas satisfaite. Elle me fait la tête. Elle veut à présent être une grande dame et que tout le monde l'appelle madame. Retourne chez toi, mon bon ami. Ton désir sera encore exaucé sans souci. Le vieux pêcheur rentra chez lui. Et que trouve-t-il cette fois-ci? Une haute maison à hauts parons, des hauts escaliers et une haute cheminée. Sa femme à haut coiffure dorée, dans des habits hautement brodés. Alors, chérie Pause, est-ce que tu pas heureuse maintenant? Tu te trouves ton cœur content? Vas-y. La femme répond simplement: va à l'écurie maintenant et soigne les chevaux et les juments. Tu n'as rien à faire dans ma demeure. Je n'ai plus besoin de toi, petit vieux de malheur. Pourtant, peu le temps après, la vieille le fait demander: vieux pêcheur, va donc retrouver ton poisson qui fait ce bon me plaît. Je veux être une starine. Une starine. Zarine. Toute puissante qui dominerait les foules obéissantes. Toi, Une starine, pauvre vieille folle, tout le monde se moquera de toi, ma parole. Va cours et dépêche-toi avant qu'à l'écurie je ne te revoie, répond la vieille en colère, tonitruant telle de tonnerre. Et voilà notre pauvre petit vieux, le dos courbé bien malheureux, redescend vers la mer qui soulève les flots amers. Petit poisson, hélas, petit poisson d'or, mon cœur est triste comme la mort. Ma femme ne me laisse pas en paix. Elle veut devenir Zarine, s'il te plaît. Retourne chez toi, mon pauvre ami. Ton désir sera encore une fois exaucé sans souci. Et que fait notre petit vieux? Il rentre chez lui tout malheureux. Et que voit-il à présent? Le palais des stars, intécelant, sa femme ainsi au milieu de sa cour. Des valets de partout qui accourent. Elle mange avec grand bruit, elle rit avec grand bruit, elle ordonne avec grand bruit, et quand elle voit son vieux tout rabougri, elle le chasse au loin avec grand bruit. Notre pauvre petit vieux pêcheur pleure tout son malheur. Mais voilà que notre vieille, qui ne sait plus quoi inventer, le fait chercher quelque temps après. Vieux, cela m'ennuie d'être starine à longueur de journée. Dépêche-toi de retrouver ce poisson d'or que tu avais pêché. Je veux être la reine des mers d'ici d'ailleurs. Et que ton poisson me serve à toute heure. Qu'il fasse toutes mes commissions, qu'il s'occupe jour et nuit de ma maison. Le vieux effrayé, il n'ose rien dire, il repart sur le rivage avec grand soupir. La mer se déchaîne à présent, les vagues partout grondent dans le vent. Poisson, je suis si malheureux, ma femme est devenue folle, dit le vieux. Que veux-tu cette fois-ci encore? J'ose à peine le murmurer, cher poisson d'or. Ma femme s'est mise dans la tête à présent de devenir la reine des océans.
et veut que toi, petit poisson si merveilleux, tu sois à ses ordres. Oh, malheureux! Elle veut que tu lui portes ses commissions, que tu lui fasses le ménage dans sa maison. Le pauvre pêcheur est tout tremblant, la mine triste, le bras ballant. Quant au poisson, il ne dit rien. Rien du tout. Absolument rien. Et, tapant de la queue, l'eau troublée, il disparaît dans les flots déchaînés. Le vieillard, longtemps patient, en vain et ne voyant revenir son ami marin, il remonte le chemin. Et que découvre-t-il cette fois-ci? Non, vous ne croirez pas. Sa pauvre petite maison de bois, sa pauvre vieille ma foi, ainsi juste à côté d'une vieille ours toute rouillée. C'est fini. Bah,